Okay, pa-up na tita, pa-up na. Hi! Tara, pa-up na tita, kanina. Kanina. Nakalipsik ka na, gunti. Oh, pa-up na tayo, baby nga di. Kanina, baby. Tara. Kanina, come here. Makain kita at makanto kita dito. Kanina. Mo sa mani mo dress. Birthday mo? Ha? Kailan naman timidad? 7 na ya. Saan na? Updown ko yung ito. Tara, Bi. Tara. Nalagat makain ko no kita. Dadadong tayo ikaw. Makanto kita ka ni mama. Malanat kita ka to. Ano? Ha? Malanat kita ka ni mama? Ha? Birthday mo? Ha? Birthday mo? Di kita. Anday na. Oh. Marang ka mag-open. Sugara daw. Iglabo ka dito yung karan. Tarihan mo ko. Kapte ani kuya. Kapte. Marang ka mag-open. Sige daw. Open daw. Dari ka mas segera. 1, 2, 3. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Maram na ko niya surprise. Yay! Kita daw, damot hatag ni mama imo. Damot hatag. Ano natin, Julie? Ikaw ito? Happy Mother's Day. Ano yun lang sa Julina? Ha, Julina. Kain. Kanina, Bi. Happy Mother's Day ngayon. Ayan, picture ka mo, Didi. Kanina, picture. Don't cry na. Maram na yan surprise. Sugad, oh, kaputi kay pipicturan para ikatukan mama. Sugad. Oh, sapit ka mo ni tita. Sugad. Diri ada makakap ng cake. Tadan! May dapag gift ni mama, oh. Wow! Ayan. Ano ito natin ba yung picture? Sugaran, ate, sugaran imo. Tapos sugad, it's my birthday. Sige, don't cry na. Magmamarak sa tito. Bata na to. Oh, may message ka kan mama. What will you say to mama? Ano tayong gusto? Ano si mama? Thank you, mama. Thank you, mama. Ano pa? Na-surprise ikaw kan mama. Wow, birthday mo. Pero naman na mo edad. 7. 7. Wow. Maram na ko di mag-appreciate. Ano? Sige, ma-picture lang kita. Kay kakatutukan ni mo, mama. Sige, picture na din. Smile na. Napag-try. Okay. Picture kami. Picture.